Gihangop sa komunidad sa lungsod sa Lazi, Siquijor, ang labing unang sustainability evaluation nga gipahigayon alang sa unom ka mga proyekto ubos sa Project Lawa at Winhi. Ang maong pilot sustainability evaluation nga gipahigayon ni adtong Mayo 15 ngadto sa Mayo 16 gilangkuban sa 5 ka communal gardens ug usa ka tilapia fish pond isip mga proyekto ubos sa Lawa at Winhi nga gipasiugdahan sa nagkalain-laing barangay sa lungsod sa Lazi. Jud na mo kalipay ma'am kay gawas nga nakain kami, makakaon kumi anang kaugalingon namong abot. Hindi, kuhan jud sa among grupo nga mo makasustenir me kanang magsinabtanay mi sige dayon amo bang panagsabutan ug unsa pay mga kalambuan ani amo ang garden. Gamit sa maong Sustainable Evaluation Test, ang Sustainability Evaluation Tool concept nga namugna ubos sa Kalahi Seeds Program. Diin gisusi ang kalungtaran sa proyekto base sa sub-project utilization, technical and physical, organizational management, institutional arrangement, ug capacity building. Jud mo number 1 ma'am kay patay-patay among tubig. Dayon kaning coral food unta kay musulod man ang baka. Mga kanding, kay naguba naman amo ang kuan kay di man jud mulungtad yung kawayan. Pagkari, dahil napi at sunod. Lahat ang mga atsal, yung mga espada, at yung lasing ng bridge. Lakip sa gipaubos sa sustainability evaluation, mao ang mga communal gardens sa barangay Kanggumantong, Nagirong, Poo, Gabayan, Kampalanas ug Luwag Kabangkalan. Isip kabahin sa evaluation, gipahigayon usab ang site visit ug usa ka focus group discussion diin gisalmutan kini sa mga representante sa matag grupo nga nagduma sa Lawa at Winhi projects. Gipresentar usab ang resulta nga nagpakita sa mga best practices sa mga benepisyaryo sa Project Lawa at Winhi pinaagi sa Cash for Work o Cash for Training ngadto sa LGU ug kini ipaagi sa Municipal Agriculture Office nga mo'y maghatag og technical assistance alang sa mga benepisyaryo. Alang sa dugang detalye, e-follow ang official social media page sa DSWD Region 7. Kini si Wenelin Sabalo alang sa Central Visayas Update. SWD